Segundu Komandante Sesante Munisípiu Aileu, António Lourenço Soares, entrega knaar no responsabilidade ba segundu komandante atuál Munisípiu Aileu, Superintendente Polísia Lutgério Picâncio Madeira Lai, hodi asume kargu ba daruak. Sesta-feira, loron 6 fulan Janeiru, tinan 2023, iha Salaun Veteranus, Munisípiu Aileu, segundu komandante sesante, António Lourenço Soares, entrega knaar no responsabilidade ba segundu komandante atuál Munisípiu Aileu, Superintendente Polísia Lutgério Picâncio Madeira Lai. Komandante atuál Lutgério Picâncio Madeira Lai, liuhusi jornalista sira, agradese ba povu Aileu ne'ebé fó ona apoiu durante tinan 9 nia laran, nu'udar sira-nia komandante iha Munisípiu Aileu. La haluha iha momentu ida-ne'e, agradese tebetebes ba povu Aileu tomak. Iha tinan 3 nia laran, tinan 3 loron 15 nia laran asume kargu hanesan komandante munisípiu ba dala uluk. Ita-boot sira apoiu tebes ba ha'u atu nu'udar komandante munisípiu ba iha períodu tinan 9 fulan 4 liubá hotu. Husi ita-boot sira-nia apoiu fó fali biban ida ne'ebé ba ha'u ba dala rua ida-ne'e, ha'u fiar katak ita-boot sira sei nafatin hodi apoiu PNTL, liuliu ami 125 ne'ebé maka agora daudaun iha ne'e, sei hamutuk nafatin ho ita-boot sira atu bele lori povu ida-ne'e tuir ita-nia tema ida ne'ebé mak ami-nia Komandu Jerál rasik hasai ba Natál no tinan foun ida-ne'e. Komandante atuál husu ba povu Aileu atu kontinua servisu hamutuk ho PNTL atu lori povu Aileu moris seguru no liberdade. Reportajen Mariquita da Silva, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.